You want to tell me what this is all about? As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my 10 in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most of our lives living in the gangster's paradise. Adin amar chave, chave tai bakhtale, avin di savore. Manza te piel, amen lomnitske chave, chave tai bakhtale, avin di savore. Manza te piel. Trieda jedze. A Misza jedze. Idziemy napisać. Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Čítej, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhy mé, rány mé, co nejdřív. Znáte, koho jsem teraz viděla? Kého? Triednu na geriatrii. Triednu? No? Da poďme po ňu. Čítej, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Dobry, pani Ścierka, macie návštěvu?
Míša, táto vy ste? Samozrejme. Dobrý deň, Zdravie. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Janka, tá vy Míška chce. No. Dobrý deň. Triedna vy co tu robíte? Joj, tá ležím tu. A to vám tu i pratajú, však ten prachu tu máte? Vôbec mi nič nepratajú. Nikto, žiadne zásady tu nie sú. A dokedy leží budúce? Neznám. A Ježišmaria, to co vám stálo? Informy dostala. A to tu má celý kmen. Joj, táto to ja mám bardzo rada. Ďakujem. Aj vy sebe dajte. Joj. Aké fajné uhorky. Pani učiteľko, a kde máme našu triednu knihu? Však. Jaké však? Co však ju bereme, ne? Bereme. Však jeme, poďme, položík a ideme. No, ideme baliť veci, hej? Pobalíme, nie? Ja berem parku. Jasné. Teplé cerky. Čakaj. Ogórky. A toto je zuby. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to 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 catch me riding dirty. They can see me lean, tense so it ain't easy to be seen. When they see me ride by, they can see the gleam. I shine on the deck in the TV screen. Ride with a new chick, she like cola. Next to the PlayStation controller. If a full trip, then I'm gon' show ya. Send a jacker into a coma. Girl, you ain't on crazy like Crazy Bone. Tryna make your money, tryna have no babies. Ride clean as well, so I pull in ladies. Laws on patrol, and you know they hate me. Music turned all the way up into the maximum. I got speakers, some boys try to jack for some, but we packing something that we have for We'll have a player locked up in the maximum security cell. I'm gripping O. Music loud and I'm tipping slow. T steady twisting like hit this smoke. Police pulling right behind while we sitting low. Triedna, kde je to tá triedna kniha? Však. Tak znáte co? Že rozdeľme púlka tam, púlka tam. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, tryna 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 catch me riding dirty. I've been drinking and smoking. Pani učiteľka, nenajprv zmeníte triednu knihu. Kde ju máte? Kde je? Však. Tu je. Vážená pani učiteľka, dovoľte v mene celej triedy vám poďakovať za 4 roky štúdia na tejto škole a zároveň vás pozvať na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa bude konať 15. novembra v priestoroch ZOC Korál s začiatkom o 17. hodine. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.
Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a izbu vyvetrám. Roky si čiarou oddelím a hračky najskôr zabalím do krabice od videa. Spomienky skúsim zabudnúť, nech dvere môžem zabuchnúť a skúšať ďalej ísť. Tie listy už nedopíšem, zostali tu navyše a nemajú kam prísť. A už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Moje číslo isto vymažeš a spomienkam zakážeš si na mňa spomenúť. Koľko času zrazu zostáva a aj tak každý prehráva, kto skúša dobehnúť. Nemusím ťa mať pred sebou, no vidím ťa jak naživo, ja cítim to, čo ty. Tým ľahšie sa to hovorí, čím ťažšie to v nás prebolí. Čas dávno minulý a už je to tu, koľko sme sa jej báli, záverečná. A už je to tu, koľko sme pred ňou stáli, záverečná. Zíde z očí, zíde z mysle, aký blbec toto vymyslel. Dobrý deň, pani učiteľka. Máte návštevu. Míša, táto vy? No však ale ja... ruky z vrecka vycahnice. Pardon, ale nie, toto je zlé. Dačo, povedz si, že jaké fajné, alebo? Jaké fajné. Ale jaké fajné uhorky, alebo dačo také? Halo, a kde je jedna? Však by ste mali byť ticho, jak ona povie halo. Buďte ticho. Keho! Triednu! Triednu! Na geriatrii! Ešte raz! Toto haňba bola, to nič. Kto prišiel? Všetké! Všetké sme to! Dobrý deň. Však normálne robné. Dobre. Pani Šaka, vy viac musíte, však. Musí byť však. Však príjme plán, budeme do útratu. Dobre sa vám sedí, pani Šaka. Dobre. Hej, výborne. Som rád. Počkajte, to si to musím otvoriť. No. Tak poďme tam! Co? Tak poďme. Nie, počkaj, musím nespadnú do Táto musím. Dobre. Ešte si vypí a tak vystúpite. Vypí si. Poď aj ty, Dominika, dobre?